biasa. Ah, Ucup Birin Channel. Nah, penonton-penonton setia. Tetap di Ucup Birin Channel. Gue mau keker apa nih? Sambil gue menikmati kopi pahit, ditambahin gula sedikit, sedang-sedang aja. Seperti biasa gue mau nongkrong dulu ah, tempat gue nongkrong nih. Ikutin terus nih. Sambil nongkrong, sambil ngopi, sambil ngeliat nih, lihat, lu tahu kan di samping kiri gua ada apa? Ini ada akuarium, ukurannya nggak begitu luas, tapi dalamnya unik banget. Lu lihat tuh. Ini buat cuci mata gua sehari-hari sambil ngopi, sambil duduk, sambil menikmati ikan-ikan Pisces yang sedang gerombolan kesana kemari. Juga ada ikan Memphis tuh, sendiri nggak punya temen, kayaknya masih perawan. Ini teman-teman ya, abang po encang-encingnya babe sambil menikmati atau sambil menunggu kesibukan Bang Ucup Nirin di seni dan budayanya ya, karena dalam suasana pandemik tuh, lihat kan tuh, tuh dia pada gerayangan kan, pada ayang-ayangan nih, ada yang masih perawan, ada yang masih perjaka. Ini kayaknya perjakanya malu-malu nih, yang perawannya beranian dikit, tetep tuh nyeredeng terus ya kan. Tuh lihat tuh, ngadep-ngadepin terus. Ini dia nih, mulanya segempil, tapi emang pada dasarnya karena hobi, saya juga hobi sama ikan, tapi lama-kelamaan jadi resep, resep banget. Kalau kita duduk di sini, kayaknya dari pagi sampai sore tuh pengen nggak kemana-mana, duduk nyantai ngeliat ikan gitu, asik kan? Ini sih sebetulnya mantu gua atau anak gua punya mainan, jadi dia juga sama, dia juga seorang seniman tanjidor, dia lulusan IKJ, tapi emang jobnya bukan lagi menurun nih, cuman suasana lagi pandemi begini, tapi emang tuh anak juga otaknya rada pinter juga, dia putar otak sedikit, jadi dia pindah usaha, bukan pindah, jadi dia coba-coba untuk main ikan hias, tapi lama-kelamaan gue juga jadi resep nih. Masalahnya ini ikan yang sekarang gue lihat lama-kelamaan jadi bisa buat usaha gua. Nah, di samping ikan Pisces juga ada ikan ini nih, kenalin tuh, ikan cupang. Oke. Sebentar, sebelum ikan cupang mau dilihat satu persatu, gue mau ngopi dulu, seruput dulu, seruput. Rasanya ambrak-ambrakan banget. Ini satu persatu, ini tuh lihat kan, jangan salah nih, sangkanya air teh lagi nih. Ini makanya kuning begini, ini dikasih yang disebut daun ketapang. Fungsi dari daun ketapang ini adalah untuk bisa katakan membentengi ya jenis-jenis penyakit yang bakal melanda dari ikan tersebut. Kayak yang pinter aja gue ngomong pakai melanda, melanda cinta kali. Maksudnya seperti itulah yang gue tahu dari mantu gue atau dari anak gue seperti itu. Jadi di samping kesibukan sehari-hari ya kerjaannya begini, tapi lama-kelamaan gue jadi resep juga nih di ikan tuh. Pengennya gue kalau begini bojo. Boleh sih kalau gue banyakin lagi nih. Tuh lihat kan, mantep banget nih, jenis-jenis apa gue kurang paham tuh. Tuh kan, buntutnya juga udah mulai tuh, udah mulai berani dia nyari sasaran nih. Nggak tahu ini apa perempuan apa laki, nggak tahu. Yang penting yang pastinya dia pasti single, single, belum double, ya kan, asik kan tuh. Lihat, banyak nih tuh jenis-jenisnya tuh, lihat tuh, bukan satu tapi banyak kan. Lihat dong masing-masing satu persatu. Emang sengaja kuning-kuning begini, namanya ini air dan air ketapang, air daun ketapang, dari ketapang ini nih. Jadi dicelupin kuning begini, jadi warnanya jadi kuning. Pertama putih, celupin daun ketapang jadi kuning. Tuh. Ngomong-ngomong masalah ikan segini banyaknya nih, gue pengen pamer nih. Gue inget sama si Esa Vlog tuh. Gue pamerin nah. Mana HP gue ya? Sini potong gitu. Oh ini. Potong. Ada kok. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Siapa ya? Saya Bang Ucup Nirin. Nirin. Siapa ya? Sebentar. Mungkin Anda nggak mengenal. Sebentar ya. Nih, lihat. Plototin. Tuh. Ingat. Oh, ini mah. Pak Oga. Bukan Pak Oga. Bukan Pak Oga. Tukang semangka. Suwe banget lu. Sa, apa kabar, Sa? Baik, alhamdulillah. Ini Bang Ucup Nirin. Cakep. Ada apa ya, Bang ya? Ah? Ada apaan ya? Ada lu mau gua berdua. Oh. Cengar cengir aja lo. Gua juga tahu. Gua mau pamer nih. Bukan lo doang yang bisa netesin ikan cupang, gua juga bisa dong. Aduh, apaan ini? Cupang apaan ya? Cupang masa cuping? Bang cupang apa? Cupang apa? Kalau nyupang itu namanya Dracula. Kalau ikan cupang itu ya ikan kok. Aduh. Lu jangan berjanda mulu dong. Lu berjanda mulu sih. Ah, gue kayak cengar cengir. Ikan gua ngebanyak banget nih. Ini hasil gua saat kesibukan gua lagi ngelamun-ngelamun sambil ngopi. Ikan cupang gua banyak bener. Ah, macam lo bisa piara cupang? Agak mungkin lah. Iya, kalau gua tuh miaranya paling kagak kodok bangkong, tekiber, toke kebon lagi ya. Kebon. Ah. Nih, gua kasih tahu nih tuh. Pasti tuh, ya kan kelihatan nggak? Mana? Gitu, lihat. Hah? Itu bukan teh manis, tapi kopi pahit. Suwe banget. Mana ikannya? Itu, tuh. Oh, ini. Ini ikan cupang apa? Kalau lu kenal kan namanya ikan apa ini? Cupang. Cupang apa namanya? Ya. Hah? Ini apa giant ya? Iya bener, pas amat lo. Iya. Nggak kelihatan kayak teh manis ini mah. Coba disorot. Tuh, bisa kelihatan. Lah, nggak kelihatan. Begini. Nah, deketin. Nah ini. Tuh. Rame ini dilihatin. Kelihatan kan? Nah, ya. Ikan cupang apa namanya nih? Lu kenal nggak? Ya ini giant ya. Giant, cakep. 1000 buat lo, kembalinya 200 ya. Jadi 800 ke gua, 200 ke lo. Oh itu. Asik kan? Ini ngapain? Iya, piara cupang buat apaan? Ya, gua senang-senang dah. Di samping gua senang-senang, ini anak gua ceritanya nih iseng-iseng berhadiah, dia ngawinin, lama-lama jadi banyak. Tuh. Jadi banyak, jadi bukan lu doang main ikan, gua juga coba-coba main ikan begitu, Sa. Bawa ke Kita main ke pasar Parung. Ayo, gue tantangin. Gue juga pengen belanja ikan nih, ikan cupang. Ayo. Mau jual berapa lu cupangnya? Yang ini. Yang ini gue, yang ini rahasia loh, rahasia. Masalahnya bukan apa-apa. Kalau ini gue kasih tahu, ntar lu ngobyekin lagi. Ah, muka lu kan bukan tukang ngobyek. Sa, kita ketemu di Parung aja gimana nih? Oke, siap. Ya. Oke, begitu? Cupangnya ya. Hah? Bawa cupangnya. Gua bawa cupangnya, jangan takut, tenang. Tapi gue juga pengen belanja cupang juga di sono. Nyari biang, blasteran, ya. Oke. Gue tunggu di pasar Parung ya, di pasar Parung, pasar ikan, ya. Ya, sip. Pasar Parung, bukan pasar ikan ono. Ini pasar Parung Bogor, ya. Parung ya. Ya, Parung panjang ya. Parung panjang. Kita minta. Bukan Parung panjang, Parung aja, Jalan Raya Parung. Bukan Parung panjang namanya. Cengah, cengah. Ya, siap. Oke, begitu aja. Oke, sip. Nah, begitu aja keseruan Bang Ucup Nirin. Kalau pengen tahu nanti gimana-gimananya, tetap pantengin Ucup Nirin Channel. Pantengin Ucup Nirin Channel. Juga Bang Ucup Nirin pengen tahu kira-kira si Esa jadi gak nih belanja ikan di Parung. Nah, kalau emang jadi, Bang Ucup Nirin tunggu di sono. Bang Ucup Nirin juga pengen belanja ikan sekaligus, ya. Pokoknya ikutin terus keseruan Bang Ucup Nirin bersama Ucup Nirin Channel. Sobat Sawit.